Buphayung bai chopropjagwi thwi chacharara halok wngkha bwta tei bubaswi. O koktwma kasui phaikha lai thanai kwrak salo hor kuthugo. Madhupur thanani bising khopjak Patharyadar, Tarkata Bera gana 102 number gate amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Roshid Mia tei bini bihik Mina Akhtar kwdwkma jora romwi nukhungni kesa kerengno kitingwi buphayung bai kok banglai tonglaimani. Nukhungni kesa kerengno kitingwi lai thanai kwrak salo hor kuthugo. Bwta tei buphayungni bisingo kok banglaimung chenglaio tei arono yakti swlaimungbo wngkha. Kok banglaimungno kitingwi buphayung Sajon Mia bai chopropjakha bwta okra Roshid Mia. Chopropjakmani bai thwi chacharara halok wngkha bwta okra Roshid Mia tei bini bihik Mina Akhtar. Patimungni koktwma manwi phai sokpaikha police. Police phaima yagulo kaisa mamla yachagwi naharkha. Mamla yachagwi cherwi naimungo ongkhorkha Madhupur thanani police. আজকে? বাড়ি বাড়ি আমরা ঝগড়া হয়েছিল, এবারে আমরা হয়েছে পরে, বাড়িতে আমি বসে রয়েছি, আমার ওয়াইফ বসে রয়েছে, বসার পরে সে লাথি মারছে। আয় বাড়িতে ভিডিওটা করে, নাম সাধন মিয়া। কি হয় আপনার? ভাই, ছোট ভাই। আপনার ঘরে ঢুকে মারধর করছে? হ্যাঁ, ঘরো, আমরা বাইরেও। আপনার ওয়াইফেরও কি আক্রমণ করছে? আক্রমণ করছে। আপনারে কেন, আপনার কি কারণে, হ্যাঁ, কি কইছে? হ্যাঁ, আয়া কইতেছে, বাচ্চা শরীর খারাপ, কিরে? এমন হয়েছে, কেমন হয়েছে? আমি আজ দুদিন জ্বালাইছি, আজকে ডাক্তার ওষুধ নিয়েছি, আস্তে আস্তে যাইতো। ওই হেন গেলাম কিরে, হেন গেলাম কিরে? এই হলে তো দুদিন পরে পরে কাজে করে। আপনারে কি দিয়ে মারধর করছে? এটা কাঠ। আপনি কি ওর বিরুদ্ধে অভিযোগ করছেন? না, থানা যাবো, অভিযোগ করো। এই যে আমি জিজ্ঞেস করে ধরো। নেক্সট উইক আবার করে। আপনার নাম? রশিদ মিয়া। বাড়ি? পাথারিয়াদার।